Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ya ayyuhal muhibbun rahimakumullah. Abah-abah ulun, mama-mama ulun barataan, pencinta, pengagum ilmu agama, sepuntan pencinta, pengagum Nabi Muhammad, dan sepuntan pencinta, pengagum Allah. Mudah-mudahan perasaan cinta yang ada di hati jangan sampai hilang sampai kita semua nutup mata di dunia yang sementara ini. Harus ada cinta. Kemudian kita sambung kajian kita. Di sini ulun hendak nyimpulkan dari pengajian kita yang boleh kita katakan hampir 2 tahun. Yang mana pengajian kita yang 2 tahun ini kita hanya memahami 2 kata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lawas benar soalnya memacah nih. Asyhadu an la ilaha illallah itu membahas Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah membahas Nabi. Dengan pembahasan yang sudah kita belajar di masjid kita yang mulia dan tercinta ini, supaya lebih mudah di dalam memaham 2 kata asyhadu an la ilaha illallah tadi, maka ulun ambil kesimpulan nang apa haja nang dicipta oleh Allah umum tak, apa saja yang dijadikan Allah, baik diri kita saikungan atau nang lain, kita boleh menyambat satu di antara 2. Bisa kita sambat nikmat Allah atau rahmatnya Nabi Muhammad. Boleh kita sambat satu di antara 2 ini. Kalau ambil contoh, banyu di atas botol nih keburukannya pulang. Banyu dalam botol. Ini boleh hati memandang nikmat Allah atau rahmat Nabi Muhammad. Itu lebih mudah karena kita di dalam menghimpunkan kepada 2 kalimat asyhadu an la ilaha illallah tadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalilnya, apabila kita katakan ini nikmat Allah, Allah sendiri yang memadahkan. Ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
Wahai orang-orang Bani Israel, itu hanya keburukannya aja orang Bani Israel. Siapa Bani Israel itu? Bani Israel itu adalah, lihat, Ibrahim beranak dua. Pertama Ismail, kedua Ishak. Ishak ini beranak Yakub, berarti bapak wan Nabi Ibrahim, cucu. Ishak ini gelarnya Israel, gelar sidin Israel. Imbah itu Ishak ini beranak Yakub, Yakub beranak Yusuf. Beruntun nih di Nabi ini li. Ibrahim Nabi dan Rasul, beranak Ismail awan. Siapa tadi? Ishak. Ismail Nabi, Ishak Nabi. Ishak beranak Yakub. Yakub pun Nabi pulang. Yakub beranak Yusuf. Yusuf pun Nabi pulang. Nabi-nabi yang di belakang itu semuaan bersumber dari Ishak tadi, yang jumlahnya ada yang mengatakan 124.000, ada mengatakan 224.000. Nah, nang sesudah Ishak tadi, nang Ishak beranak Yakub tadi, Yakub ini bergelar Israel. Nah, nang sesudah Yakub ini ngarannya anak cucu oleh Israel, ya Bani Israel. Nah, seakan kita orang Israel, lo kok pak ada? Karena nang bergelar Israel itu Yakub. Jadi orang yang terlahir dari Yakub ngarannya anak cucu Israel. Bahasa Arabnya Bani Israel. Oleh Tuhan, wahai orang-orang yang bernisbah kepada Israel, lalu ngarannya anak cucu Israel. Ingatlah, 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 jangan berampihan akan nikmat yang kuberikan kepada kalian. Nah, ini Tuhan menyuruh. Bani Israel keburukannya maksudnya wahai semua manusia, ingatlah akan nikmat yang kuberikan kepada kalian. Semua yang diciptakan Tuhan ini nikmat. Nikmat. Caka banyu nih, bailat kita tahu nih banyu. Kenapa ikan maka bening? Kenapa maka ikan lama? Kenapa maka ikan nyaman? Karena untukmu wahai manusia ada nikmat. Caka jembatan tuh bailat ditakuni. Kenapa jembatan ini maka memanjang? Mulai Tampakang sampai mana itu? Pal Batu. Ini akan menjawab karena kamu wahai manusia. Ayo, makanya diungkit oleh Tuhan. Kenapa langit maka ikam di atas? Kadang-kadang menurunkan hujan, kadang-kadang panas, karena untukmu wahai manusia. Kenapa bumi maka ikam di bawah dan di atasmu ada bermacam-macam? Karena untukmu wahai manusia. Ada nikmat lah. Dan setiap nikmat yang diciptakan Tuhan, pasti Tuhannya itu yang mencipta bersifat tahu.
Nah, muncul sudah sifat 20 yang akan menyampaikan kita kepada asyhadu an la ilaha illallah. Jadi kita tuh mandang nikmat. Bila kita pandang nikmat berarti Allah tidak akan maulah satu nikmat juga pun kecuali Tuhannya bersifat tahu. Berarti muncul sudah sifat 20 nih panjangannya. Tahu wara amun inya kada hendak kada mungkin juga timbul iradat. Tahu ba iradat amun kada kuasa ada mungkin juga timbul kudrat. Tahu berkehendak kuasa ada mau juga mau kada hidup timbul hayat. Dan timbul mendengar, melihat dan berkata-kata. 7. Gara-gara kita memandang nikmat tadi. Itu artinya sifat 20 yang berhubungan dengan ma'ani. Bila ada ma'ani, ada ma'nawiyah 7 juga. 14 deh. Ndak mungkin ada ma'ani, ndak mungkin ada ma'nawiyah men orangnya kada ada, timbul wujud 1. 15 lah. 15. Dan adanya Allah itu salabiyah 5. Ada bawal, ada baakhir. Apa lagi? Muhalafah, qiyam, wahdaniyat 20. Nikmat ini tadi Tuhan maulah harus. Itu sifatnya harus 20. Berarti dengan melihat nikmat mata kepala berarti melihat sifat. Sifat di mana andaknya di zat. Berarti dengan melihat sifat melihat zat. Nah, di nikmat dipanggil mandang. Bila melihat berarti diterima asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi. 21 sifat leh. Maka 21 sifat itu bila inya nang wajib ada, nang mustahil tak kipai. 20 juga, berarti 41 sifat akaidul iman kita lihat pada ketika melihat satu nikmat yang diciptakan oleh Allah. Wah, nampaknya leh. Nang apa aja yang dilihat berarti maka hakikatnya kita melihat zat Allah. Awalnya kita melihat seorang ada kawa, berarti hakikatnya Allah nang memandang dirinya sendiri. Timbullah di situ aku Allah minggu dahulu. Nyaman boleh? Nyaman lah. Itu isinya alam raya ini aku Allah. Tapi kada berbunyi kada lah. Itu dengan bahasa Allah, bahasa nurjat Allah. Aku Allah. Tapi di sini kada sempurna. Bila kita mandang di nikmat nih, belum sempurna. Lumapaha supaya sempurna. Nang kedua kita boleh memandang ini rahmat Nabi Muhammad. Karena Tuhan olah sabab Nabi Muhammad. Bila kita memandang rahmat Nabi Muhammad berarti hakikatnya memandang Nabi Muhammadnya. Bila memandang Nabi Muhammadnya sah berarti wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah, sah. Karena memandang. Nah, bila memandang Nabi Muhammad, otomatis memandang zat Allah. Nah, ini lebih ringkas. Jadi kita pandang rahmat, bila rahmat, mandang Nabi Muhammad. Bila mandang Nabi Muhammad, Tuhan memandang diriku. Nampaklah. Sama aja timbulnya pada anal hak juga, aku Allah aja sama-sama aja. Di sini. Jalannya aja yang beda. Terserah jalannya Anda kita pandang nikmat Allah boleh,
rahmat Nabi Muhammad boleh cuman nang paling tepat dan cepat di rahmat Nabi Muhammad. Bila kita dirahmat itu sudah lengkap sudah. Berarti bila dirahmat kita mandang Nabi Muhammad. Bila mandang Nabi Muhammad otomatis memandang zat Allah. Berarti lengkap sudah syahadat kita. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi kita ini tugas kita melatih hati supaya jangan melupakan memandang rahmat Nabi Muhammad tadi. Bila rahmat Nabi Muhammad, mandang Nabi Muhammad, hilang kita deh. Nabi Muhammad jangan ada lagi leh. Nabi Muhammad pernah ada nih lagi. Cuman ini nang mana tadi tentang uja kambang kimpes tadi nih. Pinjahan no ingat, pinjahan no kada. Nenek. Duma apa supaya ingat harus nih tuh. Kada ada jalan lain kecuali banyak riyadhah latihan. Abah Guru Zaini aja pain Haji Arsad ilangi. Haji Arsad ilangi Abah Guru Zaini. Mana Abah? Abah munjun ya. Maunjun. Kamana Abah maunjun? Itu apakah itu? Apakah campakas itu? Abah maunjun benaran lah, enggak. Sampai situ Abah urak tikar, gantong kalambu, berbahaya lagi. Nang dirasakan nang apa? Rahmatnya Nabi Muhammad. Seikungannya rahmat Nabi Muhammad. Atas rahmat Nabi Muhammad, bawah rahmat Nabi Muhammad, kanan rahmat Nabi Muhammad, kiri rahmat Nabi Muhammad, inak rahmat Nabi Muhammad, gerak rahmat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mang dipandang. Jadi latihan inilah mulai 86 sudah melatih nih. Sampai 2005 40 tahun sudah. 40 tahun sudah melatih. Nyenengaran tata lo lawas sama baca Fatihah juga. Biar baca Fatihah berpikiran lagi. Kadang-kadang Imba bismillah menarotoy aja alhamdulillah rabbil alamin. Menarotoy ar-rahmanir rahim maliki. Artinya banyaknya latihan. Di samping itu, nah ini Allah menyuruh ya ayyuhalladzina amanu utlubu wabtagu ilaihil wasilah. Wahai orang yang beriman, carilah supaya sampai kepada Allah itu perantara. Nah di ulun perantaranya guru, jalannya di ulun. Karena kita kada tahu kawa ini rahmat Nabi Muhammad nikmat Allah kada kawa amu kada guru nang madahakan. Yalah. Jadi pada ketika kita kawa memandang bahwa ini rahmat Nabi Muhammad atau nikmat Allah, itu berarti perantaraan guru kita kawa. Bila perantaraan guru itulah ngarannya kita nih tetap aja kada kau memandang tuh guru sekalinya. Nah, makanya kada bawa guru di sini. Pian bahai mai bangkak batis beribadah hendak mendapatkan hati ini awan Tuhan bergantung terus kada mau pian baca kitabnya pian pahami betongkat bolpen pian becermin kitab tatap kada mau hati sampai kecuali kita harus lewat perantaraan guru. Makanya kada berguru pun. Makanya guru tuh dibawa. Apa cara bawa guru? Cara bawa guru, roh kita dibimbing guru. Berarti bila dibimbing guru kita tahu tuh guru nang tahu. Ada kita ada. Jadi panakan kita pada guru hari ini Haji Arsad
on awan pian bahai mahai menjelaskan ini aja asad ba etikat kada inya kada gurunya nang menjelaskan. Bila gurunya nang menjelaskan, sedangkan guru itu warasatul anbiya berarti nabi. Bila nabi berarti ini nang capat pian. Jadi kita nih harus pandai pisih pandai pada guru maka itu nang uja bahasa guru kada boleh dua kalau urusan hati ada boleh dua. Cekong aja maka. Bila dua urusan hati umpamanya setahun kita berguru dengan A, mbak ada melihat kena orang kasih itu pulang batal nang setahun awan sidin tuh batal pian biasa pulang kena. Makanya bagi kita setelah kita menemui guru nang cocok membawa kita kepada Allah, itu tupang sudah nang kita ikuti. Tantang nang lain tuh biar kawat tarabang di angin, tetap baik ini panggul kita. Nah itu caranya. Nah ulun bukan anak memborong kada nih madahkan jalan nang di ulun nang kayak itu. Jadi urusan dalam ini guru saya kong aja nih tenang aja guru ada boleh banyak urusan ini. Kalau urusan yang lain ayo beri amalan ada bapak itu. Cuma kalau urusan dalam saya kong aja. Paham gak? Ini tutupang bagi kita, guru kita nang akan membawa kita kepada Rasulullah. Rasulullah yang bawa kepada Allah. Nah itu tuh. Karena bila kita memandang, nah jaharat nih tuh guru kunang ada nah, habis hilang sudah nang onidin nang 2-3 tahun itu tuh. Maka ngaran guru kita ini kada bawa matian walaupun mati, itulah. Kada matian kada. Guruku aja mati sudah kada mati. Jangankan guru orang mati syahid aja kada mati apalagi guru. Ngade tetap rumusnya adalah. Jadi kita hidup ini harus punya guru. Sudah dapat jangan berpaling lagi dari sidin. Itu pang bagi kita yang menjadi jembatan nang menyampaikan kita kepada Rasulullah dan menyampaikan kita kepada Allah. Jalannya roh kok dibimbing guru kok, tubuh kok dari mama dan abah kok, mama dan abahku panah kepada guruku, guruku panah pada Rasulullah, Rasulullah panah pada Allah. Nah itu caranya lah, itu caranya. Jadi dihadirkan terus tuh guru tuh dalam setiap keadaan, hadirkan terus. Kita jangankan urusan sembahyang baca bismillah aja, siapa madahkan pada guru. Batinang baca bismillah tuh guru, hakikatnya ada seorang. Menusdian kada lajari tahulah kita. Ada tahu. Sembahyang Allahu Akbar siapa nang melajari? Ada guru kita. Berarti hakikatnya nang sembahyang tuh guru, ada kita. Nah, ini wasilah ngarannya lah. Penghubung kita yang menyampaikan kita kepada Allah, kepada Rasul. Itu bahasanya panak pisih. Nah, ulun ambil perbandingan supaya lebih jelas. Kita ini asalnya bungul, kada tahu alif, kada tahu ba, kada tahu 1, 2 dan seterusnya. Dilajari bisa berhitung, itu ilmu tetap ilmu guru lain ilmu kita. Jadi berarti bila pintar tetap guru nang pintar bukan kita. Guru ngarnya bertajalli pada kita, besungkup. Nah itu bersungguh pada kita. Malah tapi sahun guru kita ada mau. Jadi ketika kita mengambil guru tak guru mati, tetap itu guru kada mati bagi kita. Tetap sama-sama selalu beserta kita, malam siang, guring dan bangun, tetap guru itu sampai kiamatan, sampai di akhirat nang akan membawa kita berjumpa Rasulullah dan berjumpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahamlah? Nah itu tuh. Jadi jalannya hadirkan guru dalam setiap keadaan.
Caranya menghadirkan nggak ya Pak? Baca bismillah lah. Ada kalau kita baca bismillah bukan ada guru yang melajari, berarti ikannya tetap guru yang melajari. Tapi tetap ke atas jangan pumpot. Guru ini dari Rasulullah. Rasulullah kepada Allah. Jadi jembatan semua antu yang menyampaikan kepada Allah. Nyaman kalau lah itu tah. Jadi cara beramaliyah kita di sini, nah cara beramaliyahnya, nang apa aja kita pandang rahmatnya Nabi Muhammad. Bila rahmat Nabi Muhammad, otomatis berarti nikmat Allah, nikmat Allah. Cuma bila di nikmat Allah aja tertinggal Nabi Muhammad. Paham lah. Nah kayak itu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sembahyang jangan lupa berdoa ibu bapak itu. Kenapa? Karena di situ ada mama dan abah, ada guru. Bahkan disuruh sunat kalau membaca antara ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbi firli wali walidayya. Ya Allah ampuni dan doa ibu bapak ulun. Tahu masa urus itu juga. Nabi menyuruh tak? Kenapa berarti disuruh? Supaya kita menghadirkan. Hendak ke manakah? Hendak ke manakah? Di watun itu cangangi ke atas. Di atas itu sumber ilmu, berarti guru. Assalamualaikum ya Abal Basir. Abal Basir itu guru. Jangan ke bawah. Assalamualaikum ya Abal Bashar. Mama Abah. Rabbighfirli wali walidayya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasul. Ini besoloknya. Besolok itu aja kita berjalan. Ashhadu an la ilaha illallah. Tuhan bang nang tuang ulah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi pang nang menyebabkan semua anak ada. Hanya berjalan. Turun di tanah tuh hanya ke tanah tuh. Jadi berarti ya, guru awan kuitan dibawa kemana-mana, kemana-mana. Rasa akan paling 10 tahun itu. Merasa. Jangan mahayal sebulan merikit karena jangan ada mau. Sebulan merikit kada mau banyak no. 40 tahun sudah. 40 tahun sudah latihannya tuh. Maka bila sudah nangkai itu ujar si Ibnu Athaillah dalam hikam, bila kawadin to kita dalam hidup ini khairun lakan min alfi syahrin, lebih baik kita sedetik aja gin, semenit aja gin merasakan nangkai itu tuh lebih baik daripada kita beribadah 1000 bulan.
malamnya kada bau guringan, siangnya kada bubukaan. Lalu dikatakan oleh Imam Sanusi, wa auqatuna kulluha Lailatul Qadri. Semuaan waktunya Lailatul Qadar. Cuma bila paham nih badadanai aja nih. Jangan disambat-sambat. Simpan ambani buat dalam kain kuning, simpan sampai mati. Wa kafa billahi syahida, cukup Tuhan aja ginang tahu, cukup. Ada usah diungka-ungkayawan di orang. Nopai bepadah berenya aku kainik kada usah. Kecuali amun orang talajari ba istilah aja. Menang menyongkal disungkal-sungkal kada usah kin keluar anunya. Ubinya. Tapi amun orang datang ke rumah talajari, ayo keluar akan. Tapi amun di warung-warung aja berenai. Nah beginilah abah dan mama barataan cara nang pernah ulun terima dengan guru ulun dan nang ulun jalani kurang lebih 40 tahun sudah. Ulun menyambat ini kan beda bol kadalah. Artinya ulun memadahkan cara ulun di dalam basuluk untuk mendapatkan menggantungkan hati ini kepada satu titik, yaitu Nur Muhammad, otomatis kepada Jat Wajibul Wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam hati ini ulun kada ada lagi melihat kecuali Rasulullah. Mana ulun lihat jalannya memandang rahmatnya. Jelas kata sedata. Nah, kada beidabul, kada beidabul seorang kadang memandang, kada kalau seorang ini kisahnya zahirnya aja, batinnya sidin juga memandang diri sidin sendiri. Bila mandang diri sidin sendiri berarti panak sabarataan. Bila panak sabarataan timbul nang balakatan sama lampulang. Yalah. Nah dinto. Kebunyinya nang balakatan sama lampulang. Jelas kalau sudah. Nah, jadi ini ulun ulang iakan untuk menguat ingatan kita supaya kita ini mau benar-benar mengarahkan hati supaya hati ini terarah ada keingkutannya. Nang apa nang kita pandang dalam hati, dua rahmat atau jelas kalau sudah. Cuma itu kada akan lancar aja ulun kecuali harus ada punya jembatan. Jambatannya guru. Nah, di samping kita harus menyarah tadi bahwa kada kita itu guru yang berbuat itu, yang memandang itu, di samping itu juga jangan lupa mendoakan sidin. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama Rabbighfirli wali walidayya apa tah? Rabbana ighfir lana wa dzunubana wali walidina wali masyayikhina. Ampuni kami, guru kami, orang tua kami dan guru-guru kami. Nah itu tuh, kawan sidin. Anda kemana-mana salami sidin, atas guru ke bawah witan. Doakan Rabbighfirli wali walidayya. Doakan pahin antara walad dhalin awan amin. Nah itu ngarannya menghadirkan guru dalam kehidupan ini. Kayak apa guru ada hadir sampai kita sembahyang tuh nampak ada kita, ada pada kawa kita sembahyang, ada ilmu sidin yang dipakai, hadir berarti sidin di situ. Nah bila kita kawan yang kayak ini, inilah peribahasa yang selalu ulun bawa. Mari kita hidup dengan hati. Dengan hati ngarannya nih. Yang kedua, mari kita sembahyang atau beribadah dengan hati. Bagaimana sembahyang dan beribadah awan hati? Nang apa aja yang terjadi dalam sembahyang? Kalau diingatakan, Nur Muhammad memuji Allah. Nah, apa yang terjadi tak?
nang gerak muntong diam muntong, gerak anggauta diam anggauta, gerak hati diam hati, nang dinyatakan oleh hati Nur Muhammad memuji atau membesarkan Allah. Itu ngarannya hidup dengan itu beribadah dengan hati. Namun nang di luar nene hidup dengan hati ingatakan nang ada yang berdasarkan rahmat Nabi Muhammad atau nikmat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana? Hah? Ya enggak ya. Nyaman kalau sudah lah. Alhamdulillah. Nggih, napa apa. Ulun ulang ya karena sedikit. Supaya memperjelas kajian kita yang beberapa masa di masjid ini, yaitu hanya dua kata. Kata pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Kata kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lalu kita harus memakai pandangan di dalam hidup ini. Pandangan kita satu di antara dua. Nang ada ini bisa kita pandang nikmatnya Allah. Bila kita mandang nikmatnya Allah, otomatis itu perbuatan. Bila perbuatan otomatis sifat 20. Sedangkan nikmat itu adalah sesuatu yang harus. Tahu tak? Bila memandang sifat berarti memandang zat. Itu asyhadu an la ilaha illallah. Atau kita pandang rahmatnya Nabi Muhammad. Bila rahmat Nabi Muhammad berarti kita mandang Nabi Muhammad. Bila mandang Nabi Muhammad otomatis memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Itu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu pang lagi nang kita gula bae pain hidup nenek. Jangan beampihan. Bila kita kawa mandang satu dua pandangan ini ngarannya mari kita hidup dengan hati. Adapun di dalam ibadah kita rasakan nang gerak tangan kah, gerak anggota mana aja, gerak muntong diam muntong, gerak hati diam hati, kita rasakan Nur Muhammad memuji Allah. Itu isinya. Bila kita kawa kaya itu berarti itu ngarannya mari kita beribadah dengan hati. Ibadah dengan hati, hidup dengan hati. Tanang tuh hidup kita. Paham kalau sudahlah. Kemudian uja ulun nitu kada mau marikit kecuali kita menuntut wasilah. Wasilah itu nang menunjul. Siapa nang menunjul? Guru. Kita kada kawa tahu ini rahmat Nabi Muhammad atau nikmat Allah kada guru nang melajari. Berarti nang memandang itu tadi kada kita itu guru. Guru berarti atasnya guru Rasulullah, atasnya Rasulullah Allah. Nah, jadi kita harus rela kita ini dipanakan kepada guru dahulu. Guru panakan pada Rasulullah. Kemudian hendak kemana-mana aja pandang ke atas, salami guru, assalamualaikum ya Abal Basir. Pandang ke bawah, assalamualaikum ya Abal Bashar. Hanya baca Rabbi Firli wali walidaya, hanya baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nimba sembahyang jangan lupa baca doa ibu bapak. Sasala ghairul maghdubi alaihim waladdallin, jangan lupa baca Rabbi Firli wali walidaya. Itu semua adalah kita menghubungkan hati kepada orang tua dan guru. Jalaniha insyaallah
nampak aja jo di sini nah. Nampak. Caka ibarat tulah kita tuh mau 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Lakon itu tuh. Apalagi orang bahari menyorangan banyak saripan. Imba belajar ini orang bahari itu udah guru Tanggisong. Muhammad Nur Tanggisong tuh 30 tahun di hutan aja. Imba belajar sekolah Darussalam guru Tanggisong. Pepara awan bibinian. Ujan nang kuitan nang apa ngerang gawian nikam nang. Majes sih nang dunia. Kan bapak indah aku sekolah Darussalam nek. Takonnya napa gawian? Kawin aja, duit kuitan. Ada gawian belum? Lo gawe. Bapatak 30 tahun hutannya. Bini nang mantari nasi, nang memberi makan bini kuitan. Imba sudah 30 tahun, napa dah? Napa kan ada lagi dalam hati nih? Ada lagi yang lain. Kaingkutannya Rasulullah mau dilihat lagi nada nek. Maka bila pipikatnya pipikat tatapayan nang datang tatapayan. Yalah. Bila pipikat buruna apa ada nih? Bura-bura bilibis nang datang bilibis bura-bura. Tapi amun samuan pipikatnya ada. Samuan datang. Pahamlah. Rasulullah tuh pipikatnya semuaan. Alasan nang ayah hati. Mudah-mudahan paham apa nang ulun maksud di sini barataan. Mudah-mudahan abah mama barataan di sini nak mengerti apa nang kita belajar di majelis ini. Nah, jadi imbah ini kena kita pengajian kita pindah kepada ilmu yang kedua, yaitu takhalli dan tahalli. Ini tajalli nih, ini tajalli. Nampak Tuhan. Nah, kita akan berpindah kepada takhalli, pembersihan hati. 10 sifat kena. Hanya tahalli dipakaiani dengan sifat yang dipuji. Nah, sesudah itu ayo lagi kita. Karena pikirnya sudah jangan lelah di sini. Nah, jadi 2 aja kita bahas insya Allah di sini. Pertama kita bahas sifat 20 dan kesempurnaan. Yang kedua kita bahas tasawuf, membersih hati dan makayani hati. Mbah itu terserah kita ya, mbah panjang umur napa kita lagi. Nah, kita buka pertanyaan.